Hijeh chun tunia Pathen dan thupeh 10 chungchang pa hi ihin sei diu ahi e. Hiche dan thupeh 10 hi, ajou in pastor pan asei bangin, na hung kinahsah lou, hei hung kihepha talou ati bangin, Christian te lah a hi hetphah jong um mu talou ahi hiche hi na. Hijeh chun itahsan le kihilnau chu ipi ham, Pathen dan thu hi aum tapon, Christian te lungset le tahsan vang a houin chang hitauvin, dan thu vang hitapoi itiu chu na. Hijeh chun dan thu kiti himhim hi Christian hinkhoa sei ding dinga jong kidei talou ahi. Hiche hinkho thil khat chu ahi a chu, tunia hi Pathen thupeh 10 hi, hitia chu theimong jing thei ham, ahilouleh Pathen thupeh 10 hi nang le kei a dinga ichan geiya thina le hinna kikah a palai ahi dan pa hi ivetdoh diu ahi. Hijeh chun Pathen thupeh 10 chungchang toh hi ngai dingin anom hitiuve tuni hin. Iga vet ahile, dan thupeh hi amasapen in Pathen in ana pe in, ahinla khatvei Mosi in ana sap keh kit tan. Jou chun Deuteronomy bung 4 na hung che kit ahile, Pathen dan thu hi avel in ahin pe kit in. Hichu angai mama, Pathen in akhut mama ahin jih kit, songpheng ni mama ahin pe kit ahi. Hijeh chun hiche lai songpheng dan thu a kisun hi Christian te a dinga apoimo ham, apoimo lou ham? Dan thu hi ipi jeh a Christian ten asuhcha hon anit diu dolmong ahi ti pa hi ipi jeh a kimu lou ham ti pa hi vet diu ahin, Pathen ngailutna, heiho chen ho jousen Pathen dan thu bang chon ding pa hi imudoh diu kicheh tah a hung kilang ding ahi. Iga vet na ahile, Matthew bung 5 chang 19 na chun hitin asei. Hijeh chun koi jong ipi tia, hiche thupeh neopen a khat suse a, le chutobanga bol ding ahile chu, van gam a neopen a kisei ding ahi. Chule koi jong le anit a, chule chutobanga ahile vang chu, van gam a lenpen a kisei ding ahi. Hijeh chun Pathen dan thupeh banga chon ding pa hi, Jesu Christa jong akamchang tah a poimo dan pa hi ahin hil ahi. Vetsahnan dan thu iti teng le, dictionary dungjuia hin law kiti teng le definition chu ipi ham khat iga sim hitiuve. The system of rule and principle that a particular country or community recognize as regulating the action of its member that might be enforced by the controlling authority ahi chu. Iga ngaito ahile, dan kiti hi vet teng le, gam khat ahilouleh nam khat ho achena ding dan, aumna ding dan, akithunun ding dan a kisem, puihuina ding le kaihuina kisem pa chu. Hijeh chun vet teng ahile, zalenna kiti hi dan jeh a kinei in, dan kiti umlou teng le mihem in zalenna nei thei lou ahi. Dan kiti zalenna hi chu. Hijeh chun Pathen jong achate hi zalen dinga eisem ahi a chu, adan bang tah a um dinga eipeh nom u ahi. Adan thu bang tah a hing dinga eisem nom u ahi. Pathen dan thu banga hing jouse hi zalenna dihtah chang diu ahin, Pathen dan thu banga hinglou ho chu azalenna amansah ding. Chu chu kicheh tah a ihin mudoh diu ahi e. Miho het dan le miho sei dan chu thupeh 10 hi hoiya kona hung kipan ahi tiuva? Hoilai mol a pat a hung kipan ahi tiuva? Sinai mol a pat a Pathen thupeh 10 hung kipan ahi dem? Ahilouleh Sinai mol masang peh a Pathen thupeh 10 hi um hitam? Ani ve hitiuvin. Genesis bung 26 chang 5 na hitin asei. Ajeh chu Abraham kitipa chun kathu ana ngaijin, keima kathulhah ma ahin, kathupeh ahin, kachondan thu ahin, chule kadan thu ahin, anit soh kei e. Kacha Abraham chun, ka ipi chu anit soh kei tia, kadan thupeh, kachondan thupeh anit e ati. Chuchu Sinai jou ham, Sinai masang ham? Pathen in jong Abraham chu adan thu nit pa ana koi ahi nahi. Hijeh chun Pathen dan thu hi Sinai masang peh a jong um ahitai. Chule Genesis bung 39 chang 9 na hi Joseph thusim khat kimu kit in, hitin Joseph in asei kit e, ipi asei a? Hiche insunga kei sanga ama jong kiletsah talou ding ahin, thil imacha cha jong kei dinga a-it umlou. Ajinu nahi jeh a, nang lele bou nahi je. Gitlouna lentah hi kabol a, Pathen douna a kachonset ham? Joseph in chonset ahi tia ana het pen chu ipi hita? Jon thanhoi chu na. Potiphar jinu in imutpi dinga ajol a chu, Joseph chun asei chu, ahipoi. Kapu pan eitahsan jeh in thil jouse mopohna eipe tan. Ajinu hi ama ji nahi jeh a bou eipeh lou thu ahi na. Hijeh chun Pathen mitmu le ama mitmu a kei hitobang thilse kabol thei ding ham, ati chu. Joseph in ipi a jon thanhoi chu chonset ahi ti ana het na chulai khang a hi. Ajeh chu Pathen dan thu asei ti chu ana het na. Hijeh chun Sinai mol masang peh a hi Joseph in jong Pathen dan thu ana nit tauvin, Abraham jong Pathen dan thu nin e ti kimu chi ne. Oh. Sam 111 chang 7 na ipi sei a. Adan thu jouse eiti chana dia kiphutdoh ahitan. Kitah tah le lungdih tah kabol dia um si. Eiti ati hi English pao chu forever ati chu na. Pathen dan thu forever a um ahitai ti nai chu. Na jao ko mo? Hia chu Pathen dan thu Sinai a pat a hung um ahipoi, eiti a pat a um jing tan. Hichu kei dia kipana ahi, ati hi. Ahile Cain jong hin chonset ani het kit chu, ipi ahi de? Phatea nabol ahile, nakichoisan na ding ham? Amavang, phatea nabol lou uva ahile, chonset in kotphunga nachang kit jing e. Cain chun anaopa tol atha chu, chonphat ahi tia, chonset ahi tia. Ipi a Cain chun toltha chu chonset ahi ti nahet a? Ajeh chu, Pathen dan thun tolthat ahi ti chu ani het jing ahi na. Hia chu Cain hon jong Pathen dan thu ani he uvin, Abel hon jong Pathen dan thu ani he uvin, Joseph ho, Abraham hon jong, abonchauva Sinai masang peh a hi Pathen dan thu um ahi ti hi ani he soh kei tan. Hia chu, Sinai mol masang peh a Pathen dan thu chu um ta ahile, hiche dan thu hi Jewish ho dan hilou ahi. Namat them uva mo? Thupi 10 iti pen hi Juda te dan ding ahipoi, mi jouse dan dinga Pathen in aphudoh khat chu ahi e. Amen. Pathen chonna dan thu chu khel thei hidem? Pathen Ten Commandment kataote, thupi 10 hi tun khel thei in aum dem? Idei dan ikhel thei diu em? Bible ipi sei mo? Luke bung 16 chang 17 na ipi sei a? Vanlei kitolmang abei joi. Vanlei mo kitolmang tam mo? Vanlei akitolmang nailou ahile Pathen dan thu jong abanga um jing ahi. Amen. Sam 89 chang 34 na ipi sei kit na? Keiman kakitepna sukeh pong ting, kakamsung sohsa kathusei jong khel ponge. English pao chu sim teng le, "I will not break my covenant or my commandment," ati. Hia chu vet teng ahile, Pathen in kathupeh kaseidoh sa hi, keiman khel ponge, ati. Keima tilou Pathen dang nei tile, hichu hi jing ding, na. Nanu napa jabol tile, hichu hi jing ding. Kacholngah nikho nei tile, hichu hi jing ding, ati na hi. Amen. Hia chu Pathen dan thu hi khel thei lou ahi. Malaki bung 3 chang 4 na ipi sei kit na? Ahipoi, Pakai thilpha kei hi kikhel lou hel kahi. Hichun vo Jacob chapate, nangho hi min navah ngam lou ding ahi bouve, lou lai jou ahi bou. Pakai kiti kei hi kikhel lele kahi tia Pathen in kikhel lou beh kahi ati chu. Achuti le semtil a Pathen ahina bang chu, tua Pathen ahina bang ahi. Na, Abraham hon eiho jing Pathen chu, tua jong eiho Pathen ahi jing e. Ten Commandment akhut jong tah ana pe Pathen chu, tuna nang le kei Pathen jong ahi jing nalai e. Amen. Amen. Hiche Pathen chun kikhelna neipoi, iga vet na hile, Pathen akikhel lou banga hi adan thu jong kikhel thei lou ahi. Ga vetsahna in, hiche Pathen ahin hiche law ahi. Pathen le dan thu kiseina kibang soh kei ahi. God is good, ati ahile, the law is ipi ti kit a? Good. Good. God is good. Say what? The law is good. God is holy. The law is holy. God is just. The law is just. God is perfect. The law is perfect. God is love. The law is. God is righteous. The law is. God is truth. The law is. God is pure. The law is pure. God is spiritual. The law is spiritual. God is unchangeable. The law is unchangeable. God is eternal. The law is eternal. Pathen dan thu toh Pathen kiseina hi akibang lou ma? Kibang soh kei hilou ham? Hiche a chu sopite ho, dan thu nakhel ding ahile koi kikhel masat ngai a? Pathen jong kikhel ngai hi. Neh thim a kasei chu. Dan thu ikhel tange nati ahile, amasapen a Pathen hung kikhel ngai chu. Pathen akikhel thei de. Pathen akikhel thei lou, adan thu jong abang a um jing e na. Ichan gei a chu Pathen dan thu hi khou ahi. Chonset chu ipi hita le? Ipi hite ti tauve chonset hi. Ga kidong masa ute Bible chang ve masang ding. Okay. Bible chang ipi sei mo? First John bung 3 chang 4 na. Koi hile achonse a chu danthu sukeh ahi. Danthu sukeh ma chu chonset ahi. Chonset hi ipi seina ham? Danthu sukeh chu ahi ti. Rom bung 6 chang 23. Ajeh ipi ham itile, chonset man thina ahi. Pathen thilmohpeh vang hi Pakai Christa Jesu vanga tonsot hinna ahi. Chonset or dan sukeh man chu ipi ham na? Thina ahi chu na. Chonset chu Bible in dan palkeh ti chu. Tunia Pathen danthu bang hi chon thei lou ahile, chonse kahi, ati. Ahile, vannoi a chonse ti taute. Vannoi a chonsetna dan sukeh neilou mihem ijat um dem? Danthu sukeh mihem mi ijat um dem leiset a? Rom bung 3 chang 23 na sim ute, ajeh chu mi jouse hi chonse ahitai. Pathen loupina chu changlel hitauve. Mi ijat chonse ahitai tia? Mi jouse chonse ahitai tile, mi jouse chu ipi ahitai tina ham? Chonset chu ipi ti ham? Danthu palkeh ti chu na. Kutale hiche dungjui a hi mi ijat danthu palkeh ta? Mi jouse danthu palkeh sa tina chu. Ipi ma pana na. Hijeh chun athi dinga lom ihiu ta chu sopite ho. Solchah Paul in chonset ipi a kona kahin het e ti. Ani ve hitiuvin. Chonset hi ipi ti nahet ham Paul in? Ipi a kona chonset hi ajil doh ji ham? Rom bung 7 chang 7 na ve hitiuve. Achutile, iti sei diu ham? Danthu hi chonsetna ham? Ahipoi. Chonset chu ipi ahi, ana helou kahi. Ajeh chu, tapset bol hih in, ti hi danthun seilou hile, ipi hi kahet lou ding ahi. Ipi chu danthun seilou hile kahet lou ding ahi tia? Hichu tapset chu hoilai mun a kimu a? Ten Commandment. Hijeh chun solchah Paul jong Ten Commandment a kona hi chonset chu ipi a, chonset chu, chonphat chu ipi ham ti hi kana jil doh ji ahi ti chu. Hijeh chun danthu hi vet dinga le eiho dinga limlam tabang chu. Limlam. Tua hi kamai a hi buhal khat aum ahile, kei tai kakimu thei a? Ipi ham kakimu na dia ngai chu? Limlang ngai chu. Limlang hoitah kivet na, chuphat na chu limlang chu kalah a, limlang a chu kasuhtheng chu na. Hiam? Limlang a chu kanen chu kasuhtheng a mo? Ipi a kasuhtheng a? Limlang chu kamai a nen beh kahet na in limlang in eisuhtheng peh thei poi e. Net thim a mo? Ahivanga, hiche limlang a kona chu kanetna le kachonsetna chu eimusah phat a chu, ipi a kakiphet lha ding ham? Hiche tui chu ipi vetsahna ham? Christa thisan vetsahna ahi. Oh. Hijeh chun hiche vetsah chu ipi ham ti teng le, danthu hi limlam tabang a inei u ahin, danthu a kona sochatna inei u ahipoi. Sochatna kiti hi Christa a kon bou ahin, Christa a kona soh jouse chun, limlang a hi anetnau, ahoilounau, akivetdoh jing ngai tina ahi chu. Amen. Hijeh chun danthu a hi chu sochatna ihol khah uva le imu lou diu ahin, sochatna hi Christa a um ahin. Amavang danthu hi chonset ipi eihilna diuva limlam tabang ahi ti hi Bible in eiseipeh nom e. Net chip mo? Mi chonpha chu atahsan vanga hing ding ahi, ati chu. Na, Rom bung 1 chang 17 na chu. Hiche chun, danthu suhbei tadem? Tahsan vanga hing ding ahi. Mi chonpha chu atahsan vanga hing ding ahi kiti hi, danthu ngai tapoi ti seina ahi de. Chuchu la tulai Christian tamtah in apansatna hi. He, hoi tahsan le, lungset le tahsan vang huhhing a um hitauve, danthu ngai tapoi tiu hilou. Na, ahivang Bible in ipi sei mo? Itobang thu hilou loi chu Bible in itobang a donbut am? Rom bung 3 chang 31. Ipi sei a? Chuti ahile, itahsan jeh uva danthu kisumang a ham? Ahipoi. Itahsan jeh uva chu ipi kiphotdet jo ahi tia? Sopite ho. Itahsan teng le, Pathen itahsan teng le, ama danthu a chonna ding pa hi iphuchah jou tina ahi. Hiche joh a chu Satan, mi ijat danthu suhkeh ahi tia joh a chu, mi jousen danthu suhkeh tah jeh a chu athi dinga lom hiu ta chu la na. Hia chu ithina lou diuva chu, ithina lou diuva chu Christan nang le kei athisan thenga eihung letdoh uva. Danthu sukeh sa, thita ding sa jouse chu, danthu sukeh kit talou dinga, Christa itahsan uva ahile, ima jouse chu eisuhmaipeh diu, adanthu a chon kit theina Pathen lampi eihung sempeh u tina ahi chu na. Adanthu ngai tapoi, adanthu palkeh u te tia tahsan a inei u ahipoi. Danthu palkeh sa pi ihiuvin, ipalkeh kit nalou diuva, Christan eiho eihung letdoh u ahi. Amen. Jacob bung 2 chang 17 na ipi sei kit na. Tahsan. Ka tahsan e, Pakai chu ka tahsan e tiu chu. Ka tahsan pou le pha jeng chu mai tiu chu. Ahivang Bible chun, atahsan ana toh be chu athisa e ti chu. Ipi ham natoh kiti chu. Jesu in, keima nei ngailut le ipi tia. Hiche athupi chu ana toh chu ana vetsah e. Nahet them uva. Tahsan na inei teng uva ahile, Pakai thu maichon na pau chu ana toh vetsah nau ahi na. Matthew bung 5 chang 17, 18 na sei be kit in. Keima, danthu le themgao thu sumang dinga hung in nei ngaitu hih un. Asumang a hung hilou vin, asumang joh a hung kahi bouve. Ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve. Van le lei aman kahse le, aboncha bulhin masang sea, danthu jemse pah pen le ajem helse cha jong mang lou ding ahi. Jem helse cha jong ati chu sopite ho. Na. Pathen danthu hi akhou dan chu ahina banga ding jing ding ahi. Ati Jesu Christan avel vel a kamchanga sei ding ahi. Solchah Paul in chulai in First Corinthians bung 13 chang 30 na in thil khat asei in. Tun ipi tia cha khu. Tahsan, kinet, ngailut, cheng thum hi aumin. Cheng lah a chun ngailut hi achungnung pen e. Wow. Hi apoimo chu chi. Christian te nikho a hin thil thum me ti chu, athupi pen chu. Tahsan, ipi tia bana? Kinet, ngailut umin. Chule chun ipi ham chungnung pen chu? Hiche ngailut hi ipi ham khat eimusah nom u chu. Jesu in ipi asei a, keima nei ngailut le. Hia chu solchah Paul in asei nom pen chu imacha hipon. Tahsan uvin lang kine uvin. Ahinla, ama dan thupi nanit lou uva ahile, natahsan nakinep nau chu panna be tia asei nom na hi chu. Nahethem uva? Ga tou sia hi, ngailut kiti ipi sei nai dem. Ipi ham hiche ngailut chu. Lai khu ipi sia ngailut na ipi tia? Ngailut neilou chun Pathen ahet lou ahi. Ajeh ipi ham itile Pathen chu ngailut ahi. Amasapen a Pathen kei hi ipi kahe tia? Akhuta le hiche ngailut chu ama dan thu jong hung hi ding tina hi chu na. Le tou le tun. Ngailutna in ipi tia? Setna abol poi. Hijeh chun ngailut hi danthu bukimna ahi. Ngailut chu ipi bukimna ahi tia? Hia chu vet ding ahile, danthu is equal to? Ngailut. Ngailut is equal to? Pathen ahi. Danthu iti pau hi imadang sei nailou in. Ngailut kisei nai bou chu sopite ho. Danthu nit angai tapoi ti chu, ngailutna nei ngai poi tina hilou ti. Alangkhat a sei ding a chu. Nati uva? Hia chu, Pathen danthu um poi iti teng tah le, ngailutna kanei tapoi tina ahi chu na. Ajou teng imu chen ding chu. Danthu ipalkeh a, danthu maichon nom lou teng le, kalungthim a ngailutna kiladoh ahitai ti. Hiche thu in jil nau kona imu cheh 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 diu. Chule chulai ngailut hi ahin sei be kit chu ve tou. Ajeh chu ipi tia? Ajeh chu ipi tia? Jondol hih in, tolthat hih in, gucha hih in, papse hih in, ti thupeh dang um jongle. Ijat tia? Hicheng bouseh, hicheng bouseh dan thupeh ahi tia? Thupeh dang um jongle ti hilou. Chu jouse chu ipi la kan gom ahi tia? Nangma nangailut bangin, nakingailut bangin, akaikhom soh kei ding ahi. Nangma nakingailut bang hi, ati chu na. Nangma nakingailut bang hin, akaikhom soh kei jin, ati chu. Chuchu ivet na hile sopite ho ve tou. Pathen in danthu hi songpheng ijat ana pe a? Ni ape chu na. Hiche songpheng teni hi, songpheng dan a imu diu a Pathen adei poi. Hiche dan a kisei pa hi imu diu dan le ihet diu dan hi ngailutna eibou e ti aphotchen nomna eimusah nom e. Oh. Vetsahna in songpheng khat a khu, songpheng khat a khu ijat um a, songpheng khat a khu ijat um ta? Nga nga um natiu chu na. Ten Commandment adih tah pen chu khat a khu li um a, khat a nga um chu. Oh. Gup um kati na na. Hethem uva? Ajeh chu, alina pa khu ipi thupeh ahi tiu ta? Choldo nikho thengtah nit ding geldoh jing ti pen khu asao sao chu hethem uva. Hia chu one, two, three, four ahung kijih a le dim ta chu langkhat hi hethem uva. Hia chu langkhat hi angana pat a kipan hi chu hethem uva. Hia chu khat langai li um a, khat langai gup um chu. Achuti le, hiche songpheng teni ipi jeh a Pathen in ni khel khel a napeh de, ipi jeh a khat a sutchai thei lou de. Hiche Bible chang hi hilchet diu chu. Hin sei vo. Dan thu a kisei jouse, jon bol hih in, tolthat hih in, kiti hin ipi na kai gom e tia, nangma na kingailut, ngailut na kai gom e tina hilou, dan thu jouse hi. Hia chu, dan ngailut chu ipi bukipna ahi tia, dan thu bukipna ahi ti chu, chule tou le tun. Ten Commandment number 1 na chu ipi sei tai tia jo a chu. Anina, milim semthu bol hih in. Athumna, Pathen mimo mime na pat lou ding, alina kachong a ni ti chu na. Hia chu vet ding ahile, hiche teni hi ngailutna dan ahi tia chu, hiche ho sese jui ding a itobang ngailutna ibulhit ham vet diu chu. Amasapen a, Pathen hi kangailu tahtah e. Kangailu mong mong e nati uva ahile Pathen dang nanei diu ve. Nanei lou diu chu na. Abana, Pathen hi kangailu mong mong in, kalungthim pumpi le kalhagao pumpin, ka Pakai, ka Pathen kangailu iti uva ahile, milim semthu a sa ikon diu ve. Ihi tiu chu na. Abana, ka Pakai ka Pathen kalungthim pumpi le kalhagao pumpi a kangailut na ahile, amin hi kichepnan kamang de. Ahiban tah le, ka Pakai ka Pathen hi kalungthim pumpi le kalhagao pumpi a kangailut na ahile, acholngah nikho theng hi nuisat in kabol de. Hia chu, songpheng khat pa hin, Pathen le nang kikah a kingailutna khaogui pa hi, songpheng khat in aphondoh e. Songpheng khat pa hi ipi kit ta, iti ding ahile, nang le na mihem chankhompi kah a itobanga kingailutna nanei em ti pa phondohna ahi kit e. Hethem va? Nang na kingailutna bangin, nahe nakom ngailu le chun, tol nathat that de. Nathat diu ve. Nangma na kingailut bangin, nahe nakom ngailu le chun, athil naguh guh pi de. Nangma na kingailut bangin, nahe nakom ngailu le chun, rape case ho nabol bol de. Chuchu asei nai chu. Songpheng khat hi, Pathen toh nang kikah a kingailutna, na personal relationship aphondoh ahin, songpheng khat hi, na mihem chankhompi toh kingailutna naneina pa photchetna ahi. Hethem tauva? Hia chu, hiche dan hi ngailutna in akankhom ahi tina ahi. Oh. Ikicheh uva mo chulai chu? Amen. Agetna a. Achutile, Matthew bung 22, chang 37 apat 40 sunga Jesun thupeh lenpen, ngailut ahi tia asei, tua isei pen u Satan chi. Asei, Pharisee ho koma, Houhil, thupeh la, thupeh chungnung pen chu ipi ham tia hung doh lai tah uva chu Jesun amasapen a ipi aseipeh a. Nangman, nalung pumpin, nalhagao pumpin, chule nalungthim pumpin, Pakai na Pathen ngailu. Hichu akhatna ahi ti chu na. Anina ipi asei kit na? Nangma nakingailut bangin, nahe nakom ngailu. Thupeh hiche teni ahin, thupeh jouse le ipi tia? Thupeh hiche teni ahin, thupeh hiche teni ahin, thupeh jouse le ipi tia? Themgao thu jouse kikhaikhom e ti chu. Hia chu ivet ding ahile, nangma nalung pumpin, nalhagao pumpin, chule nalungthim pumpin Pakai na Pathen ngailun ti hi songpheng khat pa seina ahi na. Vang nangma nakingailut bangin nahe nakom ngailun tia asei pa hi songpheng nina seina pa ahi. Oh. Hia chu Jesu New Testament thupeh thah beh eipeh pouvin, Ten Commandment, masanga napehsa pen chu ngailutna dan joh a ahin heilut e ti pa chu, hiche lai Matthew bung 22 na hi, Pharisees le Sadducees ho koma chu aphondoh pi. Oh. Hiche dan thu teni a hi, thupeh jouse le themgao thu kikhai e ti chu. Vetsahna in, Ten Commandment hi umlou hihen lang le, i Bible umlou le tina ahi chu. Nana them uva? Thupeh jouse le themgao thu ti chu. Ten Commandment. Hiche teni jeh a hi Ten Commandment jouse akaikhom chu na. Aban tah le, themgao thu ti le ipi seina ham? Bible, Old Testament lekhabu, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos ho themgao lekhabu hilou. Hiche thu jouse hi dan thu jeh a kikhaina ana ahi ti chu Bible hi. Nana them uva? Ten Commandment aumpoi nati uva ahile, Bible jong umtapoi tina ahi, sopite ho. Hia chu Ten Commandment aumpoi ti ho dinga chu, Pathen thu jong umtalou ahiboi ti vetsahna ahi. Hia chu hiche teni hin, thupeh jouse le themgao thu akhaikhom in akangom soh kei ti ahi. Hia chu Ten Commandment imadang ahipoi, Pathen chu ngailut ahin, adan thu jong ngailut ahin. Pathen chu atheng in, adan thu jong atheng e tia le, ima jouse, thu jouse hung kipatna, mihem chonphatna ding le, mihemte kivaihom ding hung kipatna pen chu, Pathen dan thu ahi soh kei ti aphotchetna ahi. Pathen dan thu louva hi, leiset hi chamna umlou ding ti aphotchetna ahi. Amen. Pathen dan thu umlou ahile, Leiset hi panna bei ahi sopite ho. Chamna, lungmonna iti ho ipi jeh a um talou ham? Mi tamtah in Pathen dan thu umpoi ati tah jeh chu la. Tua tulthana inei ho, rape case inei ho, murder case inei ho. Nu le pa sei ngeilouna, apun cheh, thusei ngeilouna, apun cheh chehna jeh. Milim houna apun cheh chehna jeh ipi jeh ham? Mi tamtah lungthim a Pathen dan thu umlam ahet pha talou jeh ahi sopite ho. Na, hia chu Pathen dan thu um e ti hesoh kei leu hen. Constitution jouse lah dinga jong achungnung pen Pathen dan thu ahin, United States Constitution dan sanga jong athupi pen Pathen dan thu ahin, India Constitution dan thupi pen lah dinga jong achungnung pen Pathen dan thu ahin. Dan thu jouse, leiset a dan thu jouse kibulphu masanga patna Pathen in dan thu chamkim sel a ana phudoh pen chu Ten Commandment hi ahi. Hep be ding jong umlou, lahdoh be ding jong umlou. Pathen ngailutna toh, mihem ngailutna, aboncha chamkim selna dan chu kimusoh kei hiche ahi. Pakai kangailu e nati ahile, adan thu chungnung pen akoi ngai. Pakai kangailu e natia, adan thu nadopsang theilou a, adan thu naseiphat thei nailou le sopite ho. Pathen ngailutna chu inei tahtah ahi naipoi ti hi, Pathen thun kicheh tah a tuna imudoh sah u na. Hichu, ngailutna chu ipi bukimna ahi tia, dan thu bukimna ahi. Jesun nei ngailut uva le ipi nabol diu ahi tia mo? John bung 14 chang 15 na ipi asei a? Keima nei ngailut ule, ka thupeh themkhat atia mo? Thupeh jouse nit ding ati ahi. First John bung 2 chang 4 na ipi asei kit na? Keiman ama chu kahetai la, tia. Gasim soh kei te. One, two, three. Keiman ama chu kahetai la, tia. Thu netlou chu mijou ahi, asunga thutak umlou ahi. Tulai Christian tamtah te hinau chi chu. Bible kicheh tah chu. Pathen kahe tiu chu na. Pathen katahsan e tiu chu. Ahivanga ipi asei mo tia hi. Keima ama chu kahetai la tia. Ipi netlou atia. Athu netlou ho chu. Mijou hin thutah neilou te ahiuve ti chu la sopite ho. Tunia Pakai angsunga mijou hi kha ding hi da um teng e je. Mijou hin lou ding le. Jouse hin lou dingin Pakai thupeh bang chon iti uve. Amen. John bung 15 chang 10 na ipi asei kit na? Keiman ka Pa thupeh ho kanit soh kei a, angailutna a kaum bang hin, nanghon ka thupeh ho nit leu chun. Sopite ho. Ngailutna kiti hi Pathen thupeh banga umna chu ahi. Oh, thil dang imacha hilou ahi. Hia chu pulpit chunga mi lung chu chun thu sei in lang na. Pulpit chunga, pulpit deng keh liu liu dingin thu sei in lang. Vana konin meikong kou lhahna chan gei thilbol theina nei in lang. Na, Pathen min panin thil loupi tah tah bol lou in kisa jong le chun. Na hinkhoa Pathen dan thu seise nahi a, hiche kangailui, kahe tia nasei pen chu Bible in panna bei ahin, chule kangailutna chu, nangailutna chu Pathen in khatcha amu ding um nailou ti tunia ihet diu ahi. Hia chu Pathen thu banga chon hi athupi in ahi ti chu ihet diu. Hia chu society a kivaipohna jeh a Pathen dan thu chopkhup ding ahipoi. Insunga inu le pa kivaihomna nitlel jeh a Pathen dan thu chopkhup ding ahipoi. Ima jouse, ijakai jouse a Pathen dan thu banga dinna pan ding ahi. Mihem mai vet sanga Pathen dan thu vet ding ahi, atina ahi. Ipi jeh a tunia mi society khat chu ikichat uva, kipunkhomna, houbung khat chu ikichat uva, Pathen in imai uva, eiho dinga pohgih sa jo ding khat, gotna khat hung nung dinga akoi, ahilou kitepna khat hung dinga akoi pa joh hi, jui ngam lou joh a imu uva, mihem thu joh a hi, eiho kipilutna inei got joh jing ham sopite ho. Pakai kangailu le kiti thou a, Pathen hou a la kigel thou a, hitobang thutah hethei lou. Hitobang Pathen chouna thusei, houbung le, houlamkai ho le, mimo le, thusei ho hi, Pakai thu pansah a, amaho jumna ding le, amaho molphona ding hi, Pathen thu joh, idopsang joh diu hilou ham o. Ipi jeh a tunia hi, nang le kei maisanna joh eihup kha ham sopite ho. Pakai thu banga umna pa hi, ama ngailutna kiphonna hi, ama ngailut banga iumnau chu, ahin phondoh ahile, Pathen eina pang ding ahi ti lou. Ipi hung lung ding hen lang, ipi natoh ding dinmun hijongle, nachang hijongle chun, Pakai dan thupeh banga chon hi, nang le kei a dia thupi pen hilou ham na. Ipi asei a, Joshua chun, kei le ka insung miten vang, Pakai kin jing kabol diu ahi ti. Mihon adei dei kihou tauvinte, mihon chi chi lungna chi tauvinte. Henlang jongle, ka Pakai ngailutna kalsong lou thei kahipoi, ka Pakai ngailutna chu keima lamjot in kating, ka Pakai kin bol dia keima kiphal a hinkho kaman ngai ahi tia, tuna nang le kei kigelna inei diu hilou ham na. Ajeh chu, Pathen in kicheh tah in asei in, koi jong eingailu a chun kadan thupeh anit ding ahi ti. Pathen ngailutna kanei tia adan thu init lou laise a chu, i Christian hina le i Pathen hona chu panna bai ahi, ati. Tah in asei kit in ipi asei em, First John bung 5 chang 3 na ipi asei kit in, ajeh chu, ajeh chu athupeh nit hi Pathen ngailutna ahi. Chule athupeh chengse jong Mihon ipi sei a, Pathen dan thu hi ipi ti jiu a. Pohgih bou e, na, ajang khai khai kihol di. Tahsan lungset vanga huhhingna chan nau chu kisanna pha khop seh ni. Dan thu a pohgih sasa Pathen hou hou di poi tiu chu. Ema Bible ipi sei a, chi eiho sei pon Bible sei. Dan thu chu Pathen thupeh hi pohgih sa hi poi ti lou. Na. Ipi a mi tamtah in dan thu hi pohgih a gel jong sopite ho. Ipi a dan thupeh chun pohgih a gel ham. Na guchat ham, iti uva le ka guchat poi ti kit u chu la. Tol na that ham ti le ka tol ka that poi ti kit u chu la. Na nu le pa na cho a, na nu le pa nuisatna na toh jing ham. Iti le, ka bol poi, ka nu le ka pa ka ja jing e ti tho hilou. Na in ding na insah te, thil na gu le le a, na chat em ti le ka bol poi, iti kit lou. Ipi chu i jui lel uva ka pohgih e iti uva chu chu. Milim a sa na kun a, ka kun poi iti u chu la. I jui jou sa ngen chu ipi a pohgih e ti u sopite ho. Pathen dan thu jui hi pohgih ahi tah sanga, ajui lou pa joh hi pohgih joh ahi. Nisih in mi 50 nga na that ding ahi kiti le koi a that jou ding. Nisih le kal 10 10 na guhdoh ding kiti hen lang, chi le chun, kal 10 na guhdoh jou ding. Na guhdoh jou diu ve. Achuti ahile, dan thu a um pa chu, jangkhaina joh hi a, ajui lou pa joh chu, gih joh ahi dem. Ajui lou pa chu pohgih joh hilou. Ahile ipi jeh a tulai Christian tamtah in, Pathen dan thu jui hi pohgih a la u ham. Ima dang jeh hilou sopite ho. Abonchan dan thu hi ko chan gei ajui soh kei ve. Ahinla ajui ngah lou. Ka cholngah ni theng theng tah ni ding geldoh jing kiti pa mei mei jeh hi Pathen dan thu asei lep le le u hi. Aboncha i jui chai sang ahi. Nisih in khoi i jui jouseu. Pohgih e kiti. Cholngah ni jui ngap lou jeh u imu mi bou sopite ho. Hichu tunia hethem diu sopite ho. Dan thu ajui nop joh in, ajui lou, ipi ham? Ahahsa joi. Pathen thupeh hi i dei lai lai jui a, i dei lou lai lai jui thei ham. Chule, jui jou lou dinga pohgih hi ham. Bible ipi sei em, Jacob bung 2 chang 10 na ipi sei a. Ajeh chu mi khat in, dan thupeh chengse hi soh hen. Khat pen a kisumo tale, aboncha chunga soh kit ahin, aboncha chunga thenmo chang ahi. Hia chu sopite ho. Mi tamtah in i gucha i bol pouve, Christian hinkho manna jeh in na. Mi tamtah in tol i that pouve. Vantil toh bang louvin chonphatna i nei uve. Amavang dan thu a kipalna khat, ka cholngah ni theng theng tah ni ding geldoh jing ti pa mei mei i hethem thei lou jeh uvin, i dan thu dang nit jouseu panna bai i khai sopite ho tuni hin. Hia chun, panna bai i hin lou ding le, Pathen mitmu a i dan thu hi sim le sah a um theina dingin, Pakai dan thu, bulhing seh le, Pathen ngailutna chamkim seh chu phongdoh tai ti ve. Ecclesiastes, Thuhilpa bung 12, chang 13 na ipi sei a, thu kisei, kingai chengse, thil ijat agom soh a, acheina kei jin, Pathen dingin, athupeh chengse nit soh kei jin. Ajeh chu, hiche hi mihem toh ding, akin apumpi ahitai. Ipi hi mihem toh dinga akin pumpi ahitai ti em o? Pathen dan thu banga chonna hi, mihem in ahin lona pen ahi tina ahi chu. Nahethem uva? Tuna Pakai dan thu banga chonna thei ding nanei nailou ahile, nahin lona jeh um nailou ahi sopite ho. Hinna nei thei dingin tunin Pathen in eikou uve. Mi kicha hih uvin. Houbung kicha hih uvin. Pastor, thempu a inei ho, kicha poi tiuve. Pathen thu asei hi, domsang hih tiuvin. Pakai ngailutna dihtah phongdoh hih tiuve. Na. Bible pumpia Pathen lunghanna ho ipi jeh a nahi ham? Chule tukhang a jong Pathen lunghanna ahi jing nalai dem? Pathen lunghanna nanei jing nau ipi jeh ham o? Daniel bung 9 chang 11 na kasim tiuve. Pumpi hin, nangma danthu asuhkhel a, keimang suh jin ahiuvin, nathusei gin jong ngailouva um ahitauve. Hijeh chun, ama douna a kachonset jeh uva, Pathen lhacha Mosi danthu lekhabu a kisun, gaosapna le hasilna chu, keiho chunga twi sunlhah banga isung lhai tai. Israel chate chunga ipi jeh a Pathen lung ham o? Danthu ditlou jeh ahi e. Tua jong eiho khang a ipi jeh a, New Testament khang a jong ipi jeh a Pathen lunghang kit ding ham o? Vantil thupeh ahi tia nasei chu ipi ti mo chai? Vantil thupeh ahi tia nalhahsah u danthu chu nanit tapouve, ati kit ta chu la. Na, Pathen danthu nanit tapouve, ati chu Stephen in Israel chate chu ana houna ahi. Ban tah chu ipi sei sei chu. Chuin thu chucheng ajah tah chun, alungchang kikaldoh abang jeng un, aha boi khumkhum un ahi. Sopite ho, mihem khat in Pathen danthu a dia lamlhahna anei tengle, Satan hin aha gel jeng e. Sopite ho, min Pathen danthu hi adou teng ahile, akihet lou vanga, akimu thim a, muthim natoh natoh ana pang khom ji dan chu. Na. Achu aha gel, Stephen in, Pathen danthu nanit pouve tia miho kou lai tah chu, aha gel jeng u chu. Tuna jong nangho hi Pathen danthu nit lou te nahiuve. Pathen thu ma chon lou te nahiuve tia le. Thingkhu tong a jong mi dal ngah u chu tua jong. Hethem uva. Pastor pi hihen lang, thempu chungnu hihen lang jongle, Pathen danthu ma ichon diu tia le. Houbung khu thing a mi titdoh a mi jep ngah um chu. Umlou ngei tu hitau. Pathen danthu banga chon ding, thil nasei bou chon ding ti ve lou chun. ECF pumpi hung kithu a no, jep ding a hung kikhu diu ahi. Ipi jeh in, Pathen danthu juina dinga hi Satan kitom jing ahi. Vana pat a ahin dou chu Pathen danthu ahi sopite ho. Pathen danthu ipi tile sot ni mama, kei danthu loi kachoisang dem ti Satan in ahi, atup le adoi jing ahi. Ahivangin Pathen danthu hi kichoisang na mu jing ding. Amen. Hijeh chun vannoi ipi eilo diu hen lang, vannoi ipi eisei diu le, inam pumpiu, hitobang mi tamtah sanga sim, dan meidil jon ding le mangthai dinga min lampi ajot jing ho hi, heu hitiuvin, nang le kei chu sempha ding kigo hitiuve. Ipi a society lhatkhomna, mi china khat na, ichi lou a le kiboi ding itiuva, Pathen danthu ichu inot thah thah ham sopite ho. Pathen hi itahsan uva le hin ding u, itahsan lou a inei lou uva le, thi ding ahi, thi nai jing e ti lou ham na. Tuna mihem nakichat in. Mihem in nachunga thu ahin tan ding nakichat in. Ajou teng le Pathen nachunga thu tan ding, po kisa jo um ding ahi. Hoiche joh nakilhen ding ham. Mihem in tuna chunga alunghanna ahin bohlhah chu imacha hilou ding. Pathen chunga lunghanna ahin bohlhah teng le sopite ho, thil bei hilou ding ahi. Tulai Christian hon asei jing u. Rom bung 10 chang 4 na hoi pi tia. Christa chu atahsan jouse dinga danthu achaina ahi. Hiti hi, hiti seina hitam. Hiche chu mi tamtah in pansat chu. Christa chu itahsan a le ipi kichaina ahi tia. Danthu um tapoi atiu chu. Hia chu Rom bung 10 chang 4 na hin, Solchah Paul in ipi asei nom ti ijil chen masat diu ahi. Solchah Paul hi ama phat lai Bible nasim chu ipi Bible ham? Ipi Bible nasim ji ham Solchah Paul ama phat lai chu? Deuteronomy nasim ham? Old Testament Bible hilou. Na. Ana sim jing chu. Hia chu Rom bung 10 chang 4 na Christa chu atahsan jousea danthu chaina ahi ti khu ihetthem thei diuva. Old Testament a Solchah Paul in danthu ana hetthei pa hi mu masat ngai o. Hethem mo. Old Testament langa danthu hi jat ni um e ti Solchah Paul in ana mu chu. Hethem uva. Hiche danthu jat ni pen chu inkhen diu chu. Hoiche pen chu tua eiho a ding hi jinga. Hoiche pen chu eiho a dia kichai tam na. Hichu vet diu ahi. Deuteronomy bung 30 le chang 22 na ipi asei a? Mose in hiche dan thu a kisei thu jouse hi abonchan lekhabu khat a asutdoh soh kei a, ajou le gei a asut chai ahi. Ipi tia, chulai a dan thu chu koi in asut ahi tia? Mose chu ipi a asut ahi tia? Asun pa chu koi ahi tia? Ipi a asut ahi tia? Lekhabu sunga asut chu ipi ham? Melchih thu. Oh. Ban pa sim ite le. Exodus bung 31 chang 18 na vel te. Hitia chun Sinai molsang chung puma Mose henga thusei chengse asei chai soh phat in, hettohsahna phengte ni, song phengte ni, Pathen khut junga kisunsa chu. Hiche lai dan thu kisei pen hi song pheng ijat a kisun ahi tia? Asun chu koi ahi tia? Ha? Pathen. Pathen asun ahi tia na. Ahile hiche dan thu teni ipi a kikhel, ipi a kibah louna tua hi? Khat chu koi in ajih ahi tia? Khat chu Mose in ajih a, khat chu Mose chun ipi a ajih? Lekhabu a ajih. Pathen chun ipi a ajih? Song pheng a ajih. Achuti le dan thu chu ijat um tina ham? Dan thu chu chi ijat um tina ham? Chi ni tina chu na. Khat chu song pheng a kisun pen hin, khat chu lekhabu a kisun pen chu tina hilou ding ham na. Hia chu, i vet ding ahile, song pheng a kisun pen chu chi moral law iti pen hi. Pakai chonna dan na. Keima tilou Pathen nanei ti, ti jouse chu. Tua dan thu in sei jouse pen chu song pheng a kisun pen chu hilou. Lekhabu a Mose in asut pen hi 633 ahi. Song a kisun chu ijat ham? Lekhabu a kisun pen chu ijat ham? Hiche chu ipi kiti a? Hichu ipi kiti a chi? Ceremonial law kiti ahi. Mose in lekhabu a asut pen chu. Hia chu the major division of the divine law ti chu. Khat chu moral perception, hia khat chu ceremonial perception chu. Khat chu song pheng a kijih, khat chu lekhabu a kijih. Oh. Ahile, Christa atahsan jouse a dan thu chaina ahi ti pen chu ipi dan thu hung hi ta de? Colossians bung 2 chang 14 na ipi asei a? Chule, batna song a kisun ti mo? Anung banga. Cross a kikhen beh dan thu chu ipi dan ham mo? Lekha a kisun dan thu pen chu ahi. Nahethem tauva? Song phe, song pa, song a kijih pa chu akhen beh tan abai tai tina ham? Hilou ahi. Song a kikhen beh pa chu kikhel thei tiuva? Kikhel thei lou. Pathen aum jing ma um jing thei tiu chu la na. Ahivanga lekhabu a kisun pen chu Pathen sut ham, mihem sut ham? Mihem sut pen chu apha, idei dei dan a toltuh thei tiu lou. Hia chu sopite ho, Calvary Cross a Christa in amite dinga dan thu akhet chai pen, anuimang pen chu imadang ahipon. Song pheng a pa chu ahipon, lekhabu a kisun pa joh chu ahi. Ikicheh tauva mo? Akhotai le Pathen dan thu chu aum tapoi. Thupeh 10 chu aum tapoi, tina ding thu umlou ahi. Hichu ho hi hethem lou jeh u ahi. Anuimang a thingpel a khet beh tai ati chu. Hiche dan a hi ipi ham le kisun ho chu. Phulahna dan kiti ho na. Mitkhel a ipi tia? Hakhel a ipi tia? Ha kiti ho. Kiti ho jouse chu Mose in nana jih peh u lou ham ati chu. Keima vangin, namelmate uvin, nangei phalep langkhat beh ahile ipi tia? Langkhat jong dohpeh uvin kati ati chu na. Ngailutna dan a hin khel tina ahi chu Pathen in. Hiche ngailutna dan chu ipi ahi tiuva? Pathen thupeh 10 chu. Na, ipi ham ngailutna dan ti question kidong le ipi sei diu ta? Pathen thupeh 10 chu ngailutna dan ahi. Ninung lam teng le Antichrist, ati chu. Ninung lam teng le Antichrist, Christa dopa chu itobang hiding ahi ati em Bible chun. Tua Antichrist isei sei pau hi itobang mi hiding ham? Ve hiti ve. Second Thessalonica bung 2 chang 3 chang 4 na ipi sei a? Imacha kinepna asa hiding. Ajeh chu, Lhamonna hung masa ding. Chule, ipi tia cha khu? Hoi tan me chi bo. Hung kiphongdoh ding. Ama chun dou apat ding. Pathen min pu jouse le lou jouse chunga ama chu choisang a, Pathen houin sana jong hung touva, hung kithensah ding. Hiche Antichrist tiu. Hung kiphathensah ding ahi. Hiche Pathen doupa hi ipi susepa ham tia? Danthu susepa hi chu, sopite ho. Antichrist Christa doupa chu dan susepa ahi tia le. Tulai Christian te jong Antichrist ihiu ding hitalou ham? Hichu Pathen danthu aumpoi tia le Antichrist tina hilou. Christa dou ihiu tina hilou ham? Christa dou ding pa ahung doh masanga eiho hi Christa dou ihiu ta chu la. Nale, ichan geiya gimnei hitam sopite ho. Chu chu he ti ve. Matale Second Thessalonica bung 2 chang 9 chang 10 na ipi sei kit a. Hichepa hung chu Satan natoh dungjuiya, thilbol thei, thahat le melchihna, chule jouthil kidang bol chengse toh hung kitho ding ahi. Chule amangthah ho chengse chu chonphatlouna jousea duha le thahna um ahiuve. Hichu amahon huhhingna um dinga ngailutna thutah chu. Ipi alah lou jeh u ham tia? Hiche ngailutna chu ipi ahi ti tauva? Hiche ngailutna chu ipi ahi ti tauva? Pathen danthua chonna pa chu ahi na. Amaho chu Pathen danthua chon talou jeh uva chu Satan toh kitho hitauve tina ahi chu. Somlama sei dinga na. Pathen danthua chon lou chu Satan toh kitho tina ahi sopite ho. Hia chu tulai Pathen dan thupi ni lou miracles bol bol jong dimset hilou. Ten Commandment a dingdoh le sei sese jeng. Pathen dan thu poi ti ti. Eiva tao tampi bol bol jeng mi um nahet u chu na. Dan ma hi to. Chu tabang khu, hiche laiya dan susepa toh kitho ahi ti chu. Hethem tauva? Hia chu taodam namu le hei le le hi to. Ama chun Pathen dan thupi ma chon mi nam ti khul masa uvin lang. Pathen dan thupi ma chon lou mi ahile. Akimvel a in, akimvel a mi sang na sudam hen lang, vana kon mei kou lhahna thahna nei jong le ama chu Satan a kon ti het ngai e. Ti chu ahile ibui lou diu chu sopite ho. Pathen toh kichihna inei lou jeh uva, min thil kidang khat ahin bol a, ilei le, ilei leu. Amanu ataodam te, amanu thil boldam te iti le leu chu. Tulai mi kithang pen koi ham, Chinkholam chu eiho lah a na. Ama khun Pathen dan thu achoisang inam. Pathen chong ani jong anit pon, Pathen dan thupi som jong anit pon. Achutah le athilbol theina koi a kona hung kon ham? Hiche laiya dan susepa, jou thil kidang bol ho toh kithokhom a, thil kidang bol ho ti toh, tholoi toh kithokhom tina ahi. Mi kadem ngei tu hi sopite ho. Pathen thu a kona kamu cheh kasei in, Pathen dan thu a chon lou chu Satan toh kitho ahi ti het jing ding. Matthew bung 24 chang 12. Ipi tia? Chonset pon, chonset pon cheh cheh jeh a chu, ipi tia? Chonset chu ipi ahi ti tauva abul langa chu? Dan thu sohkei ahi chu na. Chonset man chu ipi ti tauva? Thina ahi tiu chu na. Na, achutah le chonset apun cheh cheh ahile, ipi chu dai ding ahi tia? Hiche ngailutna chu ipi ti tauva? Dan thu a, Pathen dan thu ma chonna chu. Na, chonset apun cheh cheh ahile, Pathen dan thu a chonna chu umlou cheh cheh tina ahilou. Chi me to le, dan thu a chon lou ho hi khu man nai me to. Hiche teng chule ipi tia? Changmei kingailu a, sum ngailu, nomham, husit le hoitho, teitom hat, nu thu pa thu ngailou, kihouchampi mohil, hehset hat, lungsetna neilou, ti kitem lou, kichat um, phatna hoa, tahsan peilha, kichamsah, kiletsah, chule Pathen ngailut sanga nopsah ngailut johna, Pathen ngaisah lema, athahat thilbol thei ja nom lou. Hicheng chu hung um ding ahi. Hicheng a kon chu kei mong um. Hichu hi Pathen dan thu toh kikal a chonna ngan hilou. Pathen dan thu bong chon leu. Ama chang kingailutna le, ama chang husit le, teitomna le, ngailutna neilou. Kichampi mo hilou hi um de. Hia chu Pathen dan thu palkeh o, hinkho man dan. Hiche tah asei hi. Chule Daniel bung 7 chang 25 na chu ipi sei kit a. Hiche lengpa hi, hatchungnung Pathen douna thu asei a, kum jong, dan thu jong ahin khel ding ahi. Hiche lengpa hi, prophecy study kanei teng le, koi hi kakol diu. Danthu, mi hon danthu anit talou jeh le, Pathen danthu init talou jeh uva, statistics ti dan ho hi ve tau. School problem. School a chapang ho, 1940 lai chapang ho boina hi ve tau. Ipi tia chapang? Aphat ding thei la thu mo sei sei ho chu chapang ho boina ni chu, 1940s lai chu. Hethem ba? Ban tah a boina koi pi kit a? Singgam le ho ko chu boina ni chu. Ni kijep tu jiu chu. Ahile ban a ipi a? Making noise. Ban a ko la? Ban a la? Infraction. Thilsoh thang, littering na. Hiche ho hi 1940s lai mi boina ni chu. Ima chai lou pi sina chu hi. Singgam lei mei mei. Van kitup lou mei mei. Thil ga soh thang mei mei. Chu chu boina hilou. Chu chu ga pho thi mai chapang chu pha ji hilou. Ahile Pathen danthu palkehna sang cheh cheh toh kilhon ahi. Chapang ho chonsetna sang cheh cheh ta chu. School a, tu 1990 jo a pat a school a chapang boina hi ve tau. Ipi da chu? Ban a? Suicide, rape, robbery, assault. Hei, choice school a chapang boina ta chu tua hi na. I gamsung a tua principal ho jouse boina hi. Chapang brown sugar bol hi tama tam ning ta school jouse. Ipi jeh in, Pathen danthu banga chonna le nahsahna hi Christian te i kihil talou jeh u ahi. Malai jin White House a khun, Ten Commandment nei khoi ve ti chu. Chi phat lai ho ve na. 1940s phat lai ho ve. White House a khun, Ten Commandment a koi ve ti chu. Ajeh chu America gam chu ipi gam hi a. Protestant gam len pen a ana kiphutdoh hilou. Hia chu Mon Pathen jong gin uva, Ten Commandment ana koi chu. Ahile chomkhat jou. Bible prophecy bu sim teng le. Hiche sahim chu kelngoi tabang hin, hiche kelngoi chun achaina in dragon tabang thu asei ti chu. Kelngoi khat hia dragon tabang thusei kiti chu thilpha ding ana gel uva. Kelngoi hina chun Christian country hina photchetna in, dragon hina pen chu ajou teng le Pathen danthu apalkeh jeh uva, America in Pathen mi hina pa kimansahna pa chu aseina ahi chu. White House a Pathen Ten Commandment kitah pen chu hung kile lou a, tua khu Ten Commandment mu thei ding um talou chu White House a khu. Net thim va. Nia chu sopi teo. Min Pathen danthu hi ahin palkeh a, vannoi leiset Pathen danthu ahin chotpha ding khu teng le, chonsetna hi pung cheh, pung cheh, kingailutna dai cheh cheh jing. Nia chu tua i leiset a chamna umlou. Phatna um talou. Chonsetna pung cheh cheh lou. Ipi jeh a na chate na sei, na hil them jou lou ham? Ipi jeh a na insung na sem them jou lou ham? Ipi jeh a houbung sung chavei a lam gam ham? Ipi jeh a thusei hon ahi ding bang tah thu i sei thei talou ham? Pathen danthu tol toh i chot be jeh u hilou ham sopi teo. Hingjing Pathen dihtah chu min ahet lou ahile, akhatna pa hi jui thei lou ahi. Nang le kei hingjing Pathen dihtah houpan, iti dan a hiche vannoi pumpin achotpha le ajui ngam lou chu, ipi a tuna nang le kei i chotpha be nalai a? Anu le apa bou chu vannoi ho toh kitutun le i jui khut nalai ham sopi teo. Hiche a i Christian hinau pilhing thei lou chu. Na. Pathen in iti mai mai dinga chu eisem lou u ahi. Pathen danthu um talou jeh a toh. One serious crime committed ipi tia? Every 2 second ati chu. 1 minute and one murder in every, ijat tia? 23 minutes. 23 minutes sunga hi mi khat kithat jing ahi. 6 minutes sunga hi la rape khat um jing ahi. 28 seconds sunga hi la, 28 second ahi la, 8 second ahi la. Na, guchat la chang. So, i min Pathen danthu jui lou jeh a, chonset punna jeh ngan na. Christian ka um lai uvin. Akiguchat thei dan dan, kiguchat thei dan dan ka jim lou hi. Jan le, pon silai le, i kot kom vel a kimu khai le, jan le, i pon si chu kikai le, tin jam te to. I kitho lai del na kimu man lou chu. I mut ti le, i sen le, i khut a kibon ding kimu in tin. Houin kai chi pet ti jong le, amalanga min skit sa tho. I vet nom le, i ga ding le, i keng chu i da la, i hung tou u le, keng chu nom ji ta lou. I nu la hoi vet le, mi tol le, ni koima gu pe nom ke thei lou. Min bong a dinga, an kamtil nei, anao khan pohpeh uva le, bong in, bong a ne masang a kilu chai ke. Ka umnau chu Christian Orphanage Home, Children Home kiti nalai na. Christian Orphanage Home a hitabang guhchatna chu um e. Nilhah le worship in bol lai le uncle pan in pum sao tan kichoi a. Thu ngai lou si a tanu jep pa jep. Hitabang chu ani. I vet ti ngai le sopi teho. Christian in khu ipi a iba moral corruption hi banga sang hitam. Ipi a Christian khu i kisah uva, thilguh lahchat kitoh i sei jing u ham. Ipi a Christian in khu i kiti jing uva, nupa kikhen, tultha, jontha nuibul, hi mai tam u ham. Pathen danthu ka jui e ti jong leu hen. Ahina bang tah Pathen danthu, tuna i sei tabang uva hi, kilna kiti ipi na pa nang ja kha lou jeh uva, koima Pathen danthu a gilna pa i hetdoh thei lou jeh uva, i dei le dan i chon u chu na sopi teho. Tua i het nung uva ipi ti na chonset lampi lou gu te ti hom kati nalai. Hia chu thilna Seobung mite ho challenge ka bol nom e. Leima thalang a kihou bou. Aneo pen imacha lou kahi tin kibol hih uvin. Pathen in sap le leng, ama leng ama dinga sap le leng a dinga na tun nom e. Pathen thu hi aphat cha na jah uva, aphat cha na jui uva ahile, Pathen in chu khu tu tabang meimei a koi lou ding. Pakai mina hangsan tah kasei. Pathen thu hi ijah u. Pathen thu sei. Ijah pau hi. Hena sasa i nol gu tete uva ahile. Heta ima tha dan diu hi. Amavang Pakai dinga kalson na nei kating. Kalson nge ti uva ahile. Pathen in chu khu adop sang tete ding. Adop sang ding. Ajou teng le. Leimata area, LP area pumpi a dinga hi. Nangho hi. Huhhingna thu, mi jouse ei kimu dia center hung hi ding chu na. I thao nom lou ham. Pathen in, hitabang tah dinga chu ei kou nom u ahi. Hijeh chun tunin, thutah i het uva, thudih i muchen uva ahile, ipi ti dan a. Hiche lampi a chu Pakai ngailutna i phondoh nom lou ham. Nunung lama Pathen chate chu itobang ahi tia Bible asei em. Isei jing tauvin, Thupuan bung 14 chang 12 a ipi asei em. Hiche a hin, Pathen thupi ho le, Jesu tahsan phun in, mitheng ho athuhat jeh kilang ahi. Pakai thupi banga chon ho hi, athuhat nei ati sopi teho. Na, hiche a chu ithuhat nau kilang ding ahi. Thupuan bung 12 chang 17 na, chutah chun, gol chu alunghang in, amanu chilhah ho, Pathen thupi nin le, Jesu hettohsah joh amo chengse chu, toh kisah dingin, akondoh tai. Gol hi koi chunga lunghang ham o? Numeinu koi ipi nit ho tia? Pathen thupi nit ho le, Jesu hettohsah joh amo chengse chu alunghang e ti. Pathen thupi a chon ding iti ahile, ikimvel a alunghang ding, eithat nom ding, eijep nom ding mihem tamtah um ding sopi teho. Hinla jongle, hiche a chun Pathen mite thuhat jeh kilang e, tin Pathen thun eimusah uve. Mi lunghang ho jeh a, alunghang ho jeh a, ichunga thutan ho ding jeh a, tuna Pathen danthu inungsun diu ham. Ahipoi, Pakai danthu a, Pathen ngailutna iphondoh joh diu ahi. Thupuan bung 22 chang 22 na ipi asei em. Blessed are they that do his commandment, that they may have right to the tree of life. Koi ho chu hinthing ga ne ding le kelkot a lut ding ho ahi tiuva. Pathen thupi nit ho ahi e. Pathen thupi nit ti ngai le hinthing ga ne le kelkot a lut na thei ding thai ni. Hia chu tunia hi, nangho henga chona kanei nom e sopi teho. Thu sei chai lou thei lou, kati jeh a kasei chai nalai. Kathusei jouse chu nahet meimei uva kidang nasah diu. Ahinla, hiche Pathen danthu ihet lou uva le, thu kisei najah jouse chu panna mai hi ding. Thu kisei jouse, ikilna jouse chu, hiche Pathen danthu in namdatna bol ahi. Hiche Pathen danthu hi ibol lou uva ahile, ijat in meidil chungchang thu henlang, ijat in vangam chungchang thu henlang, ijat in Christa lungding chungchang thu hijongle chun, Pathen lunglam itu lou diu ahi. Tia chu Pathen danthu a hinna apoimo dan pa chu tuna isei. David in, nadanthu chu sun le jan in kagel in, nadanthu a kipana chamkim kanei e ti. Tuna Pathen danthu a kipana chamkim ihol diuvin Pakai min katem nom e. Lui dunga thingphung tabang hiding e ti sila Pakai danthu a chon ho chu. Na, hijeh chun tuni hin, kigel hiti uve. Christan eilhatdoh nau hi, adanthu palkeh kit dinga, eilhatdoh ham. Adanthu palkeh kit talou ding le, adanthu banga um dinga eilhatdoh ahi. Gucha khat hi aumin, hiche gucha pa hin chapa khat anei e. Hichun achapa khankho ding gelna jeh in, bazar a achen. Neh thei aga la in, adei dei tah a kila in, ahung doh tai. Ahile security camera, ama chu kiman tan sum apeh lou jeh in. Hichun, amapa chu police ho le security ho henga man in um tan, achung thu tan in um in. Ipi jeh a hitabang tah chu thil naguh ham, nachung thu kithan ding, lock up nalut ding ahi, ati ta chu. Chumol a hi thil kigu ding ahipon, thil kicha jo ahi, ati kit tai. Chulai tah chun, khat pan jong, bol ding dang ahe tapon. Atao, atao, atao ahile, security manager pa chun ahin khoto tai. Acha gilkel a thi ding khat, huhdoh nia man na atoh ahi ti chu ahe tan. Hichun, athil guh man sese chu security manager pa chun apehpeh tan ahi. Apehpeh jou chun, che kilah in lang, che in lang, nacha kivah man lang, tukal hung nungguh tahih in, ati. Hiche pa chu aga che kit in, mall sunga chun thil aga gu kit nalai de, agu talou ding ahi. Ipi jeh in, thil aga gu jou nunga, mat dinga lom ahi nunga, mi khat in ngailutna jal a, achohdoh, ahuhdoh tah a chu, sohcha kahi tai, ti kei a chu, avel a hiche thil guhna chu abol kit talou de, sopite ho. Christan eilhatdoh nau hi, tuna avel a danthu palkeh kit dinga eilhatdoh ahipoi. Pakai na danthu banga um kit ta ding joh a eilhatdoh ahi ti pa hi, tunia houbung mite ho sin het ding kati nom in ahi. Hiche Pathen danthu a chonna hi, mihem maijana jeh ding ahipoi. Houbung vetna ding jeh ahipoi. Nu le pa mai vetna ding jeh ahipoi. Sopi u le nao vetna ding jeh ahipoi. Pathen Pakai danthu a chonna kiti hi, Pakai jeng bou vetna, Pathen thu bou a chonna pa chu, eima kigel hahna kingam ahi nai. Hijeh chun tuni hin, Pathen chu houbung hi ikouvin, Pathen eideisah tengin ahi. Tupen hi lang hijongle, Pathen khatvei tengle eikouna hi, kei vang, manlu tah kasan a, Pakai ngailutna danthu banga chu, ka Christian hinkho hi kasem jang ding ahi, ti i um uva, lunggel kigel hahna nei um uva. Tupen hi lang jongle, nikhat tengle Pathen damna eipeh a, ahilouleh Pakaiyin damna eipeh a, tupen pen hi lang jongle, Pakaiyin damna eipeh kahet thei mai le, Pakai thu banga kaum ding ahi ti nom jousen, tuni Pakai angsunga ding hitiuvin, mitseng pum ding hitiuvin, iboncha mitseng hitiuvin, kigel hahna nei jouse uva ding hitiuvin.